Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Dan tak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan membahas beberapa hadis tentang keutamaan membaca Al-Quran. Sebelum kita membahas hadis ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Dari Abu Dzar radhiyallahu anhu yang menceritakan, aku pernah berkata pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, berilah aku wasiat. Rasulullah SAW bersabda, hendaklah engkau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana takwa adalah akar dari setiap urusan. Saya berkata lagi, wahai Rasulullah, tambahkan wasiat untukku. Rasulullah SAW pun bersabda, hendaklah engkau membaca Al-Quran, kerana sesungguhnya Al-Quran itu nur bagimu di muka bumi dan bekal yang disimpan di langit. Dari Abu Dzar radhiyallahu anhu yang menceritakan, aku pernah berkata pada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, berilah aku wasiat. Rasulullah SAW bersabda, hendaklah engkau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana takwa adalah akar dari setiap urusan. Saya berkata lagi, wahai Rasulullah, tambahkan wasiat untukku. Rasulullah SAW pun bersabda, hendaklah engkau membaca Al-Quran, kerana sesungguhnya Al-Quran itu nur bagimu di muka bumi dan bekal yang disimpan di langit. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Sesungguhnya takwa adalah akar segala urusan. Hati yang memiliki rasa takut kepada Allah tidak akan pernah bermaksiat kepadanya dan tidak akan mengalami kesusahan. Firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa bertakwa kepada Allah, maka akan dijadikan baginya jalan keluar dari segala kesusahan dan diberinya rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Quran Surat At-Talaq ayat 2-3. Dari beberapa riwayat yang lalu, kita telah mengetahui tentang nur tilawat Al-Quran. Disebutkan dalam Syara'iyah dari Ma'rifah Abu Nuaim bahawa Basid radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, rumah-rumah orang yang di dalamnya terdapat bacaan Al-Quran akan terlihat bersinar oleh para penduduk langit, sebagaimana bintang-bintang terlihat bersinar oleh para penduduk bumi. Dalam kitab At-Targhib dan kitab lainnya, hadis di atas telah diringkas dari sebuah hadis yang panjang yang diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dan yang lainnya. Mula Ali Qori rahmatullahi telah menuliskan secara rinci, sedangkan Imam Suyuti sedikit meringkasnya. Walaupun bagian hadis di atas telah mencukupi keperluan risalah ini, seluruh hadis tersebut mengandung banyak hal penting dan bermanfaat. Oleh kerana itu, maksud seluruh hadis di atas akan dijelaskan di bawah ini. Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu menceritakan, saya bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, berapa banyakkah kitab yang telah diturunkan oleh Allah? Beliau menjawab, 100 sahifah dan 4 kitab suci. 50 sahifah diturunkan kepada Sid alaihissalam, 30 sahifah kepada Idris alaihissalam, 10 sahifah kepada Ibrahim alaihissalam, seluruh mushaf kepada Musa alaihissalam. Sebelum Taurat diturunkan kepadanya, dan selain mushaf-mushaf itu ada 4 kitab suci yang diturunkan, yaitu Taurat, Zabur, Injil dan Al-Quran. Saya bertanya lagi, apakah kandungan mushaf-mushaf yang diturunkan kepada Ibrahim alaihissalam? Beliau menjawab, berisi tamsil-tamsil. Misalnya, wahai raja yang kuat dan angkuh, aku tidak melantikmu untuk mengumpulkan harta, tetapi aku melantikmu untuk mencegah sampainya doa seorang yang dizalimi.
kamulah yang harus lebih dulu memperbaikinya, karena Allah tidak menolak doa orang yang dizalimi walaupun ia seorang kafir. Hamba yang hina ini, Maulana Zakaria menyatakan, jika Nabi SAW akan mengangkat seorang sahabatnya sebagai gubernur atau hakim, maka beliau dengan penuh perhatian akan menambahkan di dalam nasihatnya, wattaqi da'watal mazlum fa innahu laisa bainaha wa bainallahi hijab. Takutilah doa orang yang teraniaya, kerana sesungguhnya antara ia dengan Allah tidak ada hijab. Dalam sebuah syair Persia disebutkan, berhati-hatilah dengan keluhan orang yang teraniaya jika mereka berdoa, kerana penerimaan Allah itu dekat dengan mereka. Juga disebutkan dalam sahifah-sahifah tersebut bahawa orang yang berakal sehat selama akalnya masih normal, hendaknya ia membagi seluruh waktunya menjadi 3 bagian. Yang pertama untuk beribadah kepada Allah SWT. Yang kedua untuk menghisap dirinya, berapa banyak keburukan atau kebaikan yang telah ia lakukan. Yang ketiga untuk mencari penghasilan yang halal. Seorang yang berakal juga harus mengatur waktunya, memperbaiki dirinya dan menjaga lidahnya dari bicara yang sia-sia. Orang yang selalu menghisap setiap ucapannya, maka lidahnya akan berkurang dari bicara sia-sia. Orang yang berakal juga tidak akan berpergian kecuali untuk 3 tujuan. Yang pertama mencari bekal akhirat, yang kedua mencari nafkah sekedarnya, yang ketiga bersantai yang dibolehkan oleh agama. Abu Zar radhiyallahu anhu bertanya lagi, ya Rasulullah, apakah kandungan sahifah yang diturunkan kepada Musa alaihissalam? Beliau menjawab, semuanya berisi pelajaran-pelajaran. Misalnya, aku heran terhadap orang yang meyakini kematian, tetapi ia masih bergembira dengan sesuatu. Biasanya seseorang jika telah diputus akan dihukum mati, ia tidak akan merasa tenang dengan apapun. Aku heran terhadap orang yang meyakini kematian, tetapi ia masih bisa tertawa. Aku heran terhadap orang yang selalu memperhatikan kejadian-kejadian, perubahan-perubahan dan gejolak dunia, tetapi ia masih merasa tenang dengannya. Aku heran terhadap orang yang meyakini takdir, tetapi ia masih berduka cita dan bersedih hati. Aku heran terhadap orang yang meyakini hisab itu dekat, tetapi ia tidak beramal soleh. Abu Zar radhiyallahu anhu meminta lagi, ya Rasulullah, tambahkan lagi wasiat untukku. Pertama-tama Rasulullah SAW mewasiatkan takwa kepadaku. Lalu beliau bersabda, takwa adalah dasar akar segala urusan. Aku meminta lagi, ya Rasulullah, tambahkan lagi wasiat untukku. Beliau bersabda, perbanyaklah membaca Al-Quran dan mengingat Allah, kerana yang demikian itu adalah nur bagimu di bumi dan simpanan bagimu di langit. Aku meminta lagi, tambahkan lagi wasiatku untukku. Beliau bersabda, jangan banyak tertawa, kerana sesungguhnya banyak tertawa itu akan mematikan hati dan menghilangkan nur wajah, merugikan jasmani dan rohani. Beliau bersabda lagi, pentingkanlah jihad, kerana jihad adalah rahbaniyah umatku. Pada zaman dahulu, rahib adalah orang-orang yang memutuskan seluruh hubungan dengan dunia dan diri mereka hanya pasrah kepada Allah. Aku meminta tambahan lagi, maka beliau bersabda, perbanyaklah bergaul dengan orang-orang miskin, jadikanlah mereka sebagai teman dan selalulah duduk bersama mereka. Aku minta tambahan lagi, lalu beliau bersabda, pandanglah selalu orang-orang yang berada di bawahmu lebih rendah darimu. Dengan begitu kamu dapat bersyukur, dan jangan memandang orang yang berada di atasmu sehingga kamu akan meremehkan nikmat Allah. Aku meminta tambahan lagi, maka beliau bersabda, hendaklah keburukanmu menahanmu dari mencaci orang lain, dan janganlah mencari aib orang lain sedangkan kamu sendiri melakukannya. Cukuplah sebagai bahan untuk mencela dirimu bahawa kamu melihat aib orang lain sedangkan aib itu ada pada dirimu tetapi kamu tidak menyadarinya, atau kamu mengoreksi kesalahan orang lain sedangkan kamu sendiri melakukannya. Kemudian dengan tangannya yang mulia, Nabi SAW menepuk dadaku sambil bersabda, wahai Abu Zar, tidak ada kebijaksanaan yang lebih baik daripada pengaturan.
Tidak ada ketakwaan yang lebih baik daripada menjauhi larangan, dan tidak akan ada kemuliaan yang lebih baik daripada sopan santun. Ini hanyalah ringkasan maksud hadis di atas, sedangkan terjemahan tekstual tidaklah demikian. Alhamdulillah, itulah satu buah hadis dan dengan pembahasannya. Semoga dengan mendengar pembahasan hadis tersebut, bagaimana kita dapat mengamalkannya dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.